argaz tameṭṭut, asansur yeɛya teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yetteǧǧa, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa yesɛa les moyens, irhen-itt merra yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Acebbub amundul, iban d akabil yeɛni. Amek ad teɛqiḍ a chanteur kabyle du père, amek? Ha? Azul fell-awen. Azul fell-ak. Amek ad teɛqiḍ a chanteur kabyle du père? S ugiṭar-is, ha? Acebbub agiṭar, zid deg idmaren. Iḥifis. D aɣrib ur zegreɣ le pont, beɛdit lwaldin fell-i. Azul fell-ak a Dda Qasi. Sya bla xeddmeḍ ajdid, tzemreḍ ad tḥebseḍ ma ulac uɣilif. Sya bla xeddmeḍ ajdid, aseklas d ajdid. Ad nxeddem, ncallah. Teqqareḍ-as d aɣrib ur zegreɣ le pont. D acu k-yewwin? Amek yeɛni? Ha? Axi, ad nzegger-it-id, ha? Ad nzegger-it. Yeqqim kan. Mi ma d-iwjed, melmi? Wallah, ma neẓra amek yuf, neẓra amek yuɣal rrbeḥ, ur sɛiɣ acu zemreɣ ad programmiɣ, ha? Ṣaḥ, ṣaḥ. Ur ẓriɣ ara. Mais ayen iwejden ad t-id-tawiḍ ass-agi. Ad d-nawi ciṭ n wayen i. Tanemmirt. Ṣaḥit. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen, ar yufeg-aɣ uqermud wis 33, neɣ plutôt yufeg-aɣ Yerfuf, neɣ yufeg-aɣ ustudyut, aytmaten, wis 33, ihi d akka tettwayem meḥsub, ur nesɛi ara studio tura, parce que neddiminaji, ihi astudio aqdim meḥsub, neffeɣ-it, ma d ajdid-agi, soit ur aɣ-d-fkin l'adresse, ur yebɣin ara ad awin-aɣ ɣur-s, neɣ ahat, on sait pas, tout simplement, ur aɣ-d-kmaṣan, neɣ ur aɣ-d-kfin, ad tciddin yexyuḍ. Normalement, aql-aɣ en vacances, en congé. Mais nekkini tellement uɣeɣ tanumi yid-wen, tuɣem tanumi yid-i, xtareɣ nniɣ-asen ad awen-d-xedmeɣ, ad awen-d-brikuliɣ tadwilt-agi s ttawil-agi n tilifun, attan ɣur-wen ihi tedwilt-agi n yufeg-aɣ uqermud wis 33 s ttawil-agi n tilifun, s wannect-agi tḍelbem-aneɣ-d yiwen n sketch akkenni, aṭas ayagi t-nexdem, win umi qqaren Le Pont Bizarre, ihi attan ɣur-wen srid Le Pont Bizarre, u attan mačči d tniwwin-iyi-tt. Amek? Iḥeckuyen? Iḥeckuyen di tmurt ifermajen? Eh ben, swaswa, ihi, din i nečča, deg ufermaj. Swaswa, swaswa, swaswa. Amek? Mačči deg ufermaj? D tirzi i yurzen, ha? Anga i yurzen, a ccix? Urzen-iyi ar le pont. Oh! Di tmurt n Fransa, illa akk ccɣel-agi. Muqit ana. Kan meqqar qqimeɣ di tmurt, xas cidden-iyi ay cidden ar tzemmurt. Ad tt-yɛbeɣ ay qḍeɣ azemmur, neɣ ad andiɣ i yimerka. Mi yemmut bab-nsen, ad d-nejmeɛ s axxam. Ruḥ akkin, aha, d amur n Fransa, cidden-iyi ɣef le pont tura. Xas bɣiɣ ad d-snesreɣ, ad d-negzeɣ, as-inin yebɣa ad yafeg. Amek ara xedmeɣ ihi? Qwan les ponts, ur ẓriɣ ara kan walu. Aha kan ur ttuẓ ara aqerru-k, ih, ad d-qelbeɣ, ad t-id-afeɣ. Ad t-id-afeɣ, ad t-id-afeɣ. Ma d yexyaṣ, ẓiḍ amek a ccix, ha? Smaḥ, smaḥ kan abrid-agi, liquide ur sɛiɣ ara, mais ddem-d mitra, jbed snat tzemrin neɣ snat tmeɣrusin. Kemmi teɛtgani tewwiḍ i umanga ɛeddan. Ǧǧi-d kan ikermusen-nni, win attaya s-tteḥwiǧeɣ. Ṣaḥit. Ihi qqim di hna. Awa, keččini waḥed-k, d abandi, tanemmirt, ṣaḥit. chéri. T'es où ? Anda lliɣ? Allez, dis-moi. Tu te rappelles, c'est notre anniversaire de mariage aujourd'hui ? Je me souviens, quand j'étais... Aql-i di le pont. À quel pont ? T'es pas au pont de l'Alma quand même ? Ay, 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 mačči le pont n Alma, mačči di le pont n Galma. Aql-i di le pont n Fransa. Allez, tu vas pas te suicider, hein ? Awa, tuẓa aqerru. Ad suicidiɣ fell-am? Ya, bda yenɣen iman-is fell-am, mazal tura d-yuy. Awa, mazal tura d-yuy. Tuẓa akk aqerru-m akk. T'es où ? Anda lliɣ? Anda lliɣ? Bah, aql-i, bon. On appelle comment ça, s'il vous plaît ? Oui. Le pont bizarre, oui. Aql-i di pont bizarre. Qu'est-ce que j'ai fait, hein ? Tu vas voir qu'est-ce que j'ai fait. Ass-agi cfiɣ-d akk i leɛyub-im. Am iḥeckuyen. Testḥaḍar-as yiman-im. Ha? Nekkini jemɛeɣ-kem-id, ha? Tettmenṭareḍ deg iberdan, tettmenṭareḍ di les bars, tettmenṭareḍ di ttbernat. Wwiɣ-kem-id, rriɣ-kem d tadumistikt, kemmini teckiḍ-iyi. Ha? Txedmeḍ iḥeckulen, ur testḥaḍar-as yiman-im. Muqel, muqel, muqel acḥal i yuɣen irgazen ur ttrun. Muqel. Ziɣ mačči weḥd-i kan i weqɛeɣ. Ziɣ mačči weḥd-i kan i weqɛeɣ di temsalt-agi. Aṭas irgazen i iweqɛen akka am nekkini. Ay agriw-inu, ay agriw-inu, tekfa tayri deg wulawen, dayen tekfa. Kullec yuɣal-as iḥeckulen. Muqel, muqel. Iba aql-i di le pont bizarre-nni. Voilà. Je me suis fait toute belle pour toi. Ah, wa ḥaca. Ur d-nniɣ ara la poubelle. Ah, non, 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 avec tous mes respects, teẓriḍ nekkini écologiste, je respecte les déchets. Ur d-nniɣ ara ayen hagi, non. Bon, tu bouges pas ? J'arrive. Eh ben, xas ɛjel-d. Eh ben, xaṭer ma ur d-ɛjileḍ ara ass-agi, ban-d akk leɛyub-im ass-agi. Ufiɣ-d tixnanasin-inem. Ufiɣ-d tixnanasin-inem. Ufiɣ-d acu txedmeḍ. Voilà, ilaq ad d-ɛjileḍ, neɣ ad tesɣerseɣ akk Rebbi-nsen dagi. Ad iddu uzegzaw ɣef Quran i medden. Xas ɛjel. Azzi i medden-nni. Azzi. Faḍma akked Lḥesnawi, Jennifer akked Uportugi, enfin, je vais dire Lopez. Jennifer Lopez, c'est le seul couple d'ailleurs i iruyisin dagi. Ma tɣileḍ ad ǧam akken ma yessaɣ, ar tagest yewweḍ rrebg-is. Sin-nni, wagi c'est un appel masqué, wagi, inconnu. Jamais que ken-id-découvrir. Steɛṛfeɣ yes-wen. Tikiro, wagi k-iqqar, awi-d agaru wagi. Meskin tfisit, terra les bottes. Yewweḍ armi d ddexxan ay tetter. Aya tura, acu ak-iniɣ a mmi-s n tmurt? Ma d agaru i k-ixuṣṣen bac akken ad terẓeḍ lqid i k-yurzan. A wellah, ma d nekkini ara k-iḥesben. Ara k-iḥesben. Kayef. Kayef ɣef yiman-ik. Ara k-ɛelli bottes. Bon courage ay aḥbib. Oh. Ay, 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 a mmi ḥeckulen. Ay, wagi, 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 mačči d akadna, wagi, wagi, wagi. Ay, thudd axxam-iw. Ay, thudd axxam-iw. Ay, abbuh. Ay, wagi, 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 mačči d akadna, wagi. Tagi d tagest. Wagi, wagi, wagi d ihem, wagi. Chérie, t'as vu ma nouvelle robe ? T'as vu ? T'aimes bien ? Ça va ? Quoi ? Moi aussi, je te cherche depuis tout à l'heure. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Qu'est-ce qu'il y a ? D acu-t wa? C'est un cadenas. D akadna, ina tesla. Akka i d-tenna. Oui. D acu ixeddem yisem-iw da? Bah, c'est nos deux prénoms. Symbolise notre amour, c'est notre union, ça montre qu'on est des personnes soudées. Soudées, swaswa, d winna kan i ixuṣṣen. Amrabeḍ-nni icudd-iyi, kemmini ad tcuddiḍ-iyi. C'est-à-dire, d isem-nwen, zzim-iyi. D acu ur xeddmeɣ? D acu xedmeɣ i Rebbi? Mais oui, mais ça fait 10 ans qu'on est ensemble. Tu vois, ça prouve que ça dure. Oui, ça fait 10 ans que c'est dur, madame. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. 10 snin, 10 ans, j'ai pas vu ma mère. Tesdrewcem-iyi. Sufɣem-iyi si leɛqel-iw. Ur ẓriɣ akk anda ttedduɣ. Am iḥeckuyen. T'énerve pas, chérie. Regarde autour de toi, tout le monde est heureux, il fait beau. Et là, t'es en train de t'énerver. Tu sais au moins pourquoi on s'attache à toi ? Pourquoi ? T'es tellement beau et drôle. Ouais. Beau drôle. D abon drôle a madame. D tinna kan i ixuṣṣen. D abon drôle swaswa. Dagi tufiḍ-tt-id. Seg wasmi meẓẓiyeɣ d amarci, d abon drôle, d acetki. Ar ass-agi, n uzref ur t-id-ḥelliɣ. D abon drôle. Siwa tagi i d-iqqimen. Ass-agi ad k-sfehmeɣ keččini. Eh, ba k-jemmeɣ. Ma d akaɛrur nekkini farɣ ccɣel. Tcaddeḍ-iyi neɣ? Am iḥeckulen. Ad k-jemmeɣ. Tu vas te couper ou tu vas pas te couper ? Je t'en prie, chérie. Non, fais pas ça, s'il te plaît. Je vais faire ça. Je vais couper. Mais pour nos 10 ans de mariage, je m'en fous. Respecte. Je m'en fous. Non. Tu peux pas faire ça. Je vais faire ça. Couper. Regarde, c'est pour ça. Mais qu'est-ce que tu fais ? Ah, tu me fais mal. Arrête. Nniɣ-am a tarumit akked Rebbi, anef-as lɛerbi tranquille, anef-as lɛerbi tranquille. Nniɣ-am a taqbaylit akked Rebbi, ul-is aṭas fragile, ul-is aṭas fragile. Ayo, nniɣ-am a tarumit akked Rebbi, anef i mik-mik tranquille, anef i mik-mik tranquille. Teččeḍ i tessudiḍ ur tugadeḍ Rebbi, dayen lqed-is ɣer-s-id, dayen lqed-is ɣer-s-id. Alors, j'ai pas compris toute la chanson. Mais une chose qui est sûre, je vais pas te laisser tranquille. Ayo, argaz yeɛceq di tizi, ad tt-id-yawi ar Lpari. Argaz yeɛceq di tizi, ad tt-id-yawi ar Lpari. Ttxil-m a tarumit agad Rebbi, le divorce à Miami, le divorce à Miami. Mačči daɣ, mačči daɣ yenɣan, akka tettwayem aql-aɣ di mois de juillet, di tmurt-agi n Fransa, la flamme-agi akken qqaren, ur txetti ara, 24 heures sur 24, d mois d'août neɣ d ccetwa, c'est pareil, 7 jours sur 7 depuis des années. Akka k-yenna De Gaulle-agi, Charles de Gaulle-agi, yenna-k, quoi qu'il arrive, la flamme de la résistance ne s'éteindra pas. Meḥsub, akka ttwaliɣ nekkini, di tmurt l'importation, tamurt-agi n Fransa, ani yugad yexsi lgaz, amek armi di tmurt n lgaz, meḥsub, tamurt i d-yefkan lgaz, ulac lgaz, justement. C'est pas grave, on va résister. Amek akka d-yenna De Gaulle-agi, ulac lgaz, maɛlic, ad nesserɣ isɣaren, mais aɣben, ma la xeṣren isɣaren, d acu d-mazal ad ten-nesserɣ nekkni? Non, ilaq ad nṛebbi isɣaren. Exactement. Anwa amek ara d-nṛebbi isɣaren, ama di tmurt, ama dagi, llan widak yetturganizin, les associations, amek armi qedcen, bac akken ad kotizin, bac akken ad ṛebbin isɣaren, neɣ ad ṛebbin je ne sais pas quoi. C'est une très bonne question. Attan ihi srid si uɣerba, amek turganizin? Ma yettara la machine. 5. 5, 6. 11. شحال تسوي؟ شحال تسوي ذاك الجنة؟ Azul fell-awen a la jeunesse perdue. Ça va, saḥitu, saḥitu, saḥitu. Atan azekka ṣubbeɣ ɣer tmurt. Dagi tebɣa ur t-id-ttheggit ara, parce que ur n-tettawiɣ ara. Ah oui. Abrid-agi direct. Kkes a ḥaǧa, ṭaw. Acu akka, keččini d'abord ilaq ad tsusmeḍ, parce que baba-k iḍelli i iruḥ, tabrat n Siyam yugi ad tt-yawi. Mais baba d amɣar, ur yezmir ad yili. Ah, ccɣel, Siyam ur yezmir ad t-yawi, ad isellem. Asellem, keččini yak akked-s. Ma kkseɣ akka, taḍ jidda-k, ad taweḍ i Karim. Ata jiddi ara gay, c'est tout, dagi. Dagi, ad iɛeddi di Paris. Ad iɛeddi. Ṣaḥ, arrêt ad ikunjli, on attend pas, da mačči di tmurt. Ṣaḥ. Dagi ad ikunjli. Kečč a ḥbibi, akka s ṭawal. Kina wacu ara yawi? La balu-agi, u tournoi-agi xedmen di tmurt. La balu, u tournoi xedmen di tmurt. Ṣaḥ. Ad pliyiḍ ad iɛeddi. Gonfli-t-id tjungliḍ, on attend, naɛam. Gonfli-t tjungliḍ, si. La balu tmurt. Kan ffeɣ la télé, tagi tufiɣ partie ad tensi, yeɛni ad t-iḥawi yas-nsen. Ad t-iḥawi, sûr. Tagi teqqar-d, tagi ma thedder teqqar-d kan tidet. Tiḥawi, c'est-à-dire bien, extra player, Allah ibarek, extra player, bien. Ah, oui, bien. Rnu ṣṣeḥ akk ur d-qqar ma teččan. Nesɛa kan dagi, ma bac ad t-iḥawi. Keččini, yella kan tesɛiḍ ṭawal. Nekk d sser ay d-fkiɣ, xayma xifa ṭawal. Zemreɣ ad sriɣ dagi, ah, zemreɣ. Ad dagi, maɛlic. Ṣaḥ. Keččini wi. Keččini ṣaḥ. Ad nemsawa mbeɛd, parce que mačči d l'affaire, s 30 di qahwa, tagi. Ad nemsawa, ya. Tanemmirt, ṣaḥa. Yaman. D acu tettelt lxali-agi tura? Oh. Tagi tettban waqila c'est une caserne abandonnée. La acu ixeddem ya dagi? Oh, d acu-t ccɣel-agi? Nekk ur zmireɣ ara tigi dagi. Tigi d la tenue militaire tagi. Awa d lǧihad ihi, akken sina winna, wagi d lǧihad wagi. Ah, ur zmireɣ ara. Ah, ur zmireɣ ara. Nniɣ-as ad k-awiɣ Yamana, d'accord, mais bac ad ceggɛeɣ iman-iw nekkini ar lḥebs, non, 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 non. Yella willa? Allô? Allô? Azul fell-ak. Amek, amek tettiliḍ? Ṣaḥa, tudert, ça va, ça va, très bien. Ah, mačči d annect-agi, a xayi Mexyuf. Ay, wa ḥbibi. Yiwet lamana ad tt-tawiḍ ar tmurt, mačči d annect-agi i akk tettwayeḍ. Wa yiwet lamana, di leɛnaya-k ma tzemreḍ ad tessiwḍeḍ. Teẓriḍ ay aḥbibi, nekk ad k-awiɣ Yamana-nni, c'est le seul umi zemreɣ ad awiɣ Yamana, xaṭer ttruḥun akk s tuffra. Mais bac kan ad tceggɛeḍ ar lḥebs, nekk ur zmireɣ ay aḥbibi. Ṭaxreɣ, nekk ur zmireɣ i sslaḥ, ur zmireɣ i kkif, ur zmireɣ i bombat. Fehmeɣ, xaṭini, xaṭini ay aḥbibi. Neɣ tessneḍ-iyi si zik. Ah oui. Amek tebɣiḍ ad tceggɛeḍ ccɣel-agi, yugad Rebbi? Mačči ccɣel-agi, a xayi Mexyuf, fkiɣ-ak-d ad d-awiɣ un truc symbole ad tawiḍ ar tmurt. Ṣaḥ, c'est symbolique. C'est symbolique. Mačči d sslaḥ. Mačči d sslaḥ. Mačči d la drogue. Mačči d la drogue. Mačči d bomba. D lḥaǧa i ɣ-rebban akk, lḥaǧa i ɣ-rebban akk Iqbayliyen, lḥaǧa i ɣ-rebban akk Iqbayliyen. Ma tzemreḍ ad ɣ-tawiḍ. Ad tawiɣ, ad tawiɣ. Ina, wacu ɣ-d-iqquren di caméra de surveillance, wacu yellan? Wacu yellan? Ad tt-id-awiɣ. Yamana, awi-tt, yeɛni, siweḍ-itt. Ad tessiwḍeḍ. Ɣur kan ur tessawaḍeḍ ara. Tessawaḍ-itt akk à la Kabylie entière. Ṣaḥ. Yugad ɣef sya dagi, bac akka i pourtant ssneɣ tranquille dagi. Ah, d ta. Tagi d tazemmurt, ay aḥbibi-w. Eh ben oui, fell-as i mmuten yejdud-nneɣ. Fell-as akk i mmuten yejdud-nneɣ. Tuziḍ belli, d tagi i ɣ-rebban. C'est risqué en ce moment, teẓriḍ? Attan tuɣal ccɣel n ddwa. Ccɣel n ddwa, tuɣal d ddwa. Tuɣal d ddwa di tmurt. Ad tt-tḥewṣeḍ i ddwa, ur tt-tettafeḍ ara, justement. Est-ce que d la vraie? Est-ce que tu es sûr? D la vraie, d la vraie, d'origine. D'origine. D'origine, d'origine, d'origine. Ur tkerwaẓi ara akked uḥeccad, neɣ ur tkerwaẓi ara, d'origine. Wallah. Ay aḥbibi, wallah, d arisque, teẓriḍ. Tura aṭas n leḥwayeǧ interdits, ad tt-awiɣ, c'est sûr ad tt-awiɣ, mais d arisque, yeɛni ad qebyeɣ imi d tazemmurt. Imi tekfa tzemrin, zemreɣ ad k-tt-awiɣ. D arisque, yeɛni. Yeɛni, tik, ẓriḍ belli tesserɣayen, xas ad tt-ẓẓuɣ tura. Mbeɛd ad tt-id-rebbin, ad tt-sserɣen. Mais awi-tt ur tečči ara, xas ad sserɣen, ad neẓẓu tiyaḍ. Ad neẓẓu tiyaḍ. Ur tesɛiḍ akk les extincteurs? Yella, yella, ata dagi. Ha? L'extincteur. Anda kan tessers akka. Wanda k-yehwan a xayi Mexyuf, ata yella yiwen, ata yella wayeḍ. Ṣaḥ. Ad k-d-rnuɣ un agent de sécurité. Awi-ten, awi-ten. Ṣaḥ. Awi-ten. Ad k-d-rnuɣ la tenue, l'agent de sécurité. Ouais. Ad k-d-rnuɣ tamekḥelt. Ad tt-id-ttɛassan, tazemmurt-agi. Win ara d-yaẓen ar tzemmurt-agi, d aḥlalas ara tt-yerr. Amek i s-yenna winna? Amek i s-yenna winna, Allah yerḥem. Winna ad d-yaẓen ar nnif-ik dinna xas ɛemruc. D aḥlalas. D aḥlalas ad tt-ilɛeb. Voilà, tagi ad tettqaraɛ kan wa. Hop, extincteur. L'agent. Nceggeɛ l'agent ad tt-id-tɛassen. Agent de sécurité. Ad tt-tessen, ad tt-id-tɛassen. I keččini acu d lmitier-ik? Agent de sécurité. Agent de sécurité. Ih, ara tedduḍ ara keččini? Ugad Rebbi, ah? Acḥal i tjaḥeḍ dagi, ad nruḥ ad tt-neẓẓu, ad tt-nɛass, ah? Nruḥ kan waqi, a xayi. Nruḥ kan, nruḥ kan. Ad tedduḍ. Ad dduɣ. Ad tedduḍ. Aya wiha. Yura uzemmur aseggas-agi, Allah ibarek. Wani yeqquḍ ad t-newwet di petit déjeuner, ayen d-yeggran ad t-neksporti. A Mikmik. Allah ibarek. Mikmik. Hey. Ah, mačči d azemmur. Mačči d azemmur. Eh, mačči d azemmur. Ibuniyat ay teqqaremt d azemmur. Azumbi, ayen a Mikmik. D azumbi? Eh. Wa d akeɛyun yellan deg unir-ik, d grande beauté, eh, mačči. Muqel-it mliḥ a Mexyuf, ah. La, waqila d azumbi. Ah, d azumbi, ah. Ixeyyeḍ kullec, sserɣen kullec, tuɣal akk ddunit d taberkant. D yeẓran kan ixeyyeḍ, waḥed akk da. En tout cas, wagi balak d azumbi, mais tagi c'est sûr d tazemmurt. Nekk i tt-iẓẓan. Dans 5 ans, ad d-tefk. Voilà, ad d-tefk azemmur, anect-a da. Ah, mačči d azemmur winna a Mikmik. D acu d wagi? Ah, mačči d tayeqqamt tagi a Mikmik. D acu-tt? Ah, d gma-s, d azumbi kif kif. D azumbi d wagi? Eh. Iḥaṣel nekkini ẓẓiɣ-tt d tazemmurt. Xedmeɣ la demande à la commune, fkan-iyi-tt d tazemmurt. Ma teffeɣ-d ttejra lkif, akken axir. D win i yeɣyayen. Iḥaṣel kunwi ur txeddmem, ur teǧǧam wa ixedmen. D adécouragé kan, isem-as découragé. Ajbujur ma d afenyan, ah. Wala ara wayagi d-nniɣ tebra, tazemmurt-agi-inu ar ad tt-ẓẓuɣ anebdu-yagi. Teɛǧeb-iyi l'initiative-agi, qqaren tagi 1 million n tzemrin-agi. Pourquoi pas 2 millions n tzemrin? Et parlons ɣef tzemrin, ad d-temmektiḍ tamurt, ma ad d-temmektiḍ tamurt, ad d-temmektiḍ les fans de nos fans, et cetera. Ṭṭfeɣ-d un message iḍelli. Mayḥa Cubili, si centre-ville n Tiɣilt Meḥmud. Xemma, xemma, ufiɣ-d siwa yemma, i Mayḥa Cubili, si Tiɣilt Meḥmud, ibaɛten-ak seg wasmi txedmeḍ tizlit-nni. A yemma, a yemma, win tebɣiḍ iruḥ, nek yuɣal les jeunes ur ttsuicidin ara, tiḥdayin ur ttextirint ara, inak chaque virage ad tessiḍ taɣratin, tilawin, et cetera. Donc, qwan les mariages, ihi attan di xaṭer-nwen akk, les nouveaux mariés, akked izewǧen aseggas-agi, a yemma, a yemma, win tebɣiḍ iruḥ, tak. Oui, allô, azul. D kečč i d Racid Xeddam? Racid Xeddam neɣ Racid Xeddim, kif kif. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? D kečč i yeɣnan tizlit-nni anda akken s-teqqareḍ, a yemma, yemma, tin bɣiɣ truḥ. Ih, ma ulac uɣilif, ur s-ttɛawad ara. Ayɣer? Parce que bezzaf ad teṭṭafarem les jeunes, ilmeẓyen ar suicide. À notre âge nekkni icemmet fell-aneɣ, a yemma, yemma, tin bɣiɣ truḥ. Meqqrit tura. Ayɣer ur tettanversiḍ ara les rôles cwiya? Siwa irgazen ara yettsuicidi. À renverser les rôles. Amek ad tt-tɣenniḍ? Ldi-d tameẓẓuɣt-inek. Ldi-tt-id mliḥ, agdem. SDM Pro présente Mikmik 1978. Yerra virage, iruḥ-d ccrab ukarṭun, le troisième clip, di lxaṭer-nwen. A yemma, a yemma, wi tebɣiḍ iruḥ. Wa yemma, a yemma, wi tebɣiḍ iruḥ. Tettuḍ rrijim, teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi teqqleḍ d zzin uqedduḥ. Tettuḍ rrijim, teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi tugiḍ ad tɛeddiḍ di lluḥ. Acḥal ssaɛa, ssaɛa uqermud. Acḥal ssaɛa, ssaɛa uqermud. Seg wasmi d-teddiḍ i nectaq leɣmud. Amzun tebbaykuṭiḍ akal n lejdud. Deg wasmi d-teddiḍ i nectaq leɣmur. Zun tebbaykuṭiḍ akal n lejdud. Acḥal ssaɛa, ssaɛa n lḥiḍ. Acḥal ssaɛa, ssaɛa n lḥiḍ. Mi kem-id-mmektiɣ ad ṭṭfeɣ lxiḍ. Mebla ma sekreɣ qqleɣ d ayaziḍ. Mi kem-id-mmektiɣ ad ṭṭfeɣ lxiḍ. Fiḥel ma sekreɣ qqleɣ d ayaziḍ. A yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Wa yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi teqqleḍ d zzin uqedduḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi tugiḍ ad tɛeddiḍ di lluḥ. Acḥal ssaɛa, ssaɛa ukarlaj. Wacḥal ssaɛa, ssaɛa ukarlaj. Zzin-im a lalla yeṭṭef-it rattrapage. Yes wanzaren-inem teṭṭfeḍ-d aviraj. Zzin-im a lalla yeṭṭef-it rattrapage. Yes wanzaren-inem teṭṭfeḍ-d aviraj. Acḥal ssaɛa, ssaɛa ubidun. Wacḥal ssaɛa, ssaɛa ubidun. Yeǧǧiɣ Jennifer ḍefreɣ m uqerdun. Ya rammi yeččiɣ ineẓḍ s wemtun. Yeǧǧiɣ Jennifer ḍefreɣ m uqerdun. Ya rammi yeččiɣ ineẓḍ s wemtun. A yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. A yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi tugiḍ ad tɛeddiḍ di lluḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi teqqleḍ d zzin uqedduḥ. Acḥal ssaɛa, ssaɛa retard. Wacḥal ssaɛa, ssaɛa retard. Yur sliɣ ara teqqleḍ d la star. Di victime-inem teččureḍ sbiṭar. Yur sliɣ ara teqqleḍ d la star. Yesli seg-s-inem teččureḍ sbiṭar. Acḥal ssaɛa, ssaɛa n ṭhur. Wacḥal ssaɛa, ssaɛa n ṭhur. Ɣur-s mi mmuqleɣ ad yerẓeg lefṭur. Yedɣa d uẓameɣ d tidi tettcercur. Ɣur-s mi mmuqleɣ ad yerẓeg lefṭur. Yedɣa d uẓameɣ d tidi tettcercur. A yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Wa yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi tugiḍ ad tɛeddiḍ di lluḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi teqqleḍ annect uqedduḥ. Tizi kan ɣef tqaɛet, les jeunes, ma ulac uɣilif. Wis 159 ad yeffeɣ. Rwit! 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 Axxam yerɣa meqqar seḥmut, rwit! Acḥal ssaɛa n wat résiste? Acḥal ssaɛa n wat résiste? Teẓdiḍ aẓeṭṭa yif win ddissis. Yensiɣ di leṣwat tegreḍ-d i wejrid. Teẓdiḍ aẓeṭṭa yif win ddissis. Yensiɣ di leṣwat tegreḍ-d i wejrid. D acu i kem-iwwin ad teldiḍ imi-m? D acu i kem-iwwin ad teldiḍ imi-m? La teskiddibeḍ tazura n wudem-im. Kan axir tessusmeḍ yettfuḥu nnefs-im. La teskiddibeḍ tazura n wudem-im. Kan axir tessusmeḍ yettfuḥu nnefs-im. Wa yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Wa yemma yemma m wi tebɣiḍ iruḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi tugiḍ ad tɛeddiḍ di lluḥ. Tettuḍ rrijim teɣliḍ deg ucedluḥ. Ya rammi teqqleḍ annect uqedduḥ. Acḥal ssaɛa n électronique, acḥal ssaɛa n électronique. Ɣef lǧal-inem kecmeɣ di trafic. Tewwiḍ-id di lḥebs teqqareḍ-as antik. Ɣef lǧal-inem kecmeɣ di trafic. Tewwiḍ-id di lḥebs teqqareḍ-as antik. Isefra musiga d ayla-k? I musiga n Racid Xeddim. Nniɣ-ak isefra. Nniɣ-ak i musiga n Racid Xeddim. Nniɣ-ak isefra. Ma d ayla-k? Isefra, nniɣ-ak d akutizi d cotisation di l'internet, imeddukal-iw kul yiwen yefka-yi-d awal. Awal-ik aneggaru. Awal-iw aneggaru, partajit-tt, ayen yebɣu Rebbi yefk-it-id. Nenna-d lina meḥsub kulci mebruk i widak akk ijewǧen, leɛquba ar dderya ncallah. Nettu yiwet la catégorie ihi, wagi daɣen d les fans de nos fans akken qqaren, ad sen-nini kulci mebruk i widak yeddivorsin. Ah oui, pas tous, mais widak yeddivorsin si yir zzwaǧ i yeffiḥel. Ouais, akka i d-nnan, voilà. Parce que ma ad tzewǧeḍ, bac ad tedduḍ d tissit, bac akken ad teccucufeḍ s waman n ugeffur, il vaut mieux ad teqqimeḍ deg uxxam n baba-m, ad teccucufeḍ s waman n robinet, par exemple. Quoi ça ? Eh ben voilà ! Azul fell-ak a Dda Qasiwet. Amek a sidi, amek, amek? Amek a Dda Qasiwet, ssuma yiwet? Ah, ssuma yiwet, a taqi. Ça fait plaisir a sidi, nettwali kan di tilivizyu, di YouTube. Ah. Deg ijernanen. Ṣafi, deg tettɣimaḍ, ih? Kni ttɣamaɣ kan am tufa gma. Tettwaliḍ, d iṭij, d aɣamac. Kuli dagi ccɣel tmurt, am tmurt, ttjur, ata iɣima ɣef uẓru. C'est un plaisir, taqaṣ yettɣima. Yeɛni, dik la, ça tombe bien. Teṭṭef yiwet la nostalgie d taberkant. Wacu i ma tzemreḍ ad d-tawiḍ tin akkenni deg fiançailles di Hemmu? Oui. Wala ti. Kulci mebruk. Ad d-tawiḍ tin akkenni s teqqareḍ akkenni, "Sewjed-iyi-d lekwaɣeḍ-im, ma nnas ad kem-id-awiɣ ɣur-i. Fransa teččur d adrim, tessneḍ-iyi nekk d imigri." Ha? Tinna mi hwak, mačči n wass-agi ara xaṭer aql-aɣ, d Dda Qasi. Ixi lɣerba. Ad nawi kan ayen yeɛnan lɣerba dayagi, axaṭer tinna s umkan-is daɣen weḥd-s. Ad nawi tinna ɣef tmurt, asmi nella di tmurt ad nettɣenni ɣef uɣerba, ma kan nella di uɣerba nɣenni ɣef tmurt daɣen. Acu i Dda Qasi? Akken i k-yehwa. D acu bɣiɣ ad tt-id-tawiḍ, d acu bɣiɣ ad tt-id-tawiḍ? Akken i k-yehwa. D acu? Parce que nekkini promiɣ-as, fahmeḍ? Promiɣ-as, ad ruḥeɣ à Paris, amek i tt-tɣenni taɣect-nni? Azul fell-awen. Nniɣ-as ad awen-d-awiɣ. Azul. Azul, amek, ça va? Azul a Dda Qasi, ça va? Azul fell-ak. Ça va? Ça va, ça va. Nniɣ-as ad d-tawiḍ tizlit-nni, "Sewjed-iyi-d lekwaɣeḍ-im", yugi. Ad k-qqareɣ 500 melyun am lviza tura. Tura s yiber, zik baṭi tura s yiber. La, ça tombe bien, mais kan tesɛiḍ meqqar. Ad nawi tayeḍ. Ad nawi tayeḍ. Tin yeɛnan iɣurben n ṣṣeḥ. Iɣurben n ṣṣeḥ. Ah, oui. Ṣaḥ. Iɣurben ṣṣeḥ. Arǧu kan nekkini. Kra akka. Ah, wa, normalement. Aṭas ay yuɣen-aɣ ar Dda Qasi, kkat ara ma ɣiɣ-ak di mizan. D acu tura? Ah, tattwayeḍ. Ma ɣiɣ-ak di mizan, ur kkat ara. Ah, oui. Ṣaḥ. Ur txima kan mbaɛd ttxil-wen. Ruḥ ihi. Ihi, d tajewwaqt. Ihi, ruḥ ihi. Kkat ara, ha? Wasmi d-nenfa, tufa-d ddunit tajdiṭ, umi qqaren lɣerba. Bismillah ad nebdu taqsiṭ, taqsiṭ n wasmi d-nenfa, tufa-d ddunit tajdiṭ, umi qqaren lɣerba. Yezreɛ am tqeṭṭiṭ, ur neǧǧi deg-neɣ ula cwiṭ. Imi d-igezmen timiḍ, truḥ ur tt-ṛwiɣ ara. Gezren am tqeṭṭiṭ, ur neǧǧi deg-neɣ ula cwiṭ. Imi d-igezmen timiḍ, truḥ ur tt-ẓriɣ ara. Ruḥeɣ-d ǧǧiɣ-n arraw-iw, s lḥir i d-ṭṭfeɣ abrid. Ddunit tessay allen-iw, s ufus-iw gezmeɣ lqid. Ruḥeɣ-d ǧǧiɣ-n arraw-iw, s lḥir i d-ṭṭfeɣ abrid. Ddunit tessay allen-iw, s ufus-iw gezmeɣ lqid. Xali-w tameṭṭut-iw, leḥbab-iw d watmaten-iw, taddart-iw idurar-iw, ǧǧiɣ-ten-in di ttewḥid. Axxam-iw tameṭṭut-iw, leḥbab-iw d watmaten-iw, taddart-iw idurar-iw, ǧǧiɣ-ten-in di ttewḥid. Lɛum fell-aneɣ ttɛeddin, ncaf ur nfaq ara, ugar lxiq tiqraṭin, nesker ur d-nuki ara. Lɛum fell-aneɣ ttɛeddin, ncaf ur nfaq ara, ugar lxiq timdinin, nesker ur d-nuki ara. Lezzayer d nekkni tt-yugin, Fransa ur ɣ-tṣaḥ ara, yiwen uḍar d wayeḍ din, ccem ur t-nefhim ara. Lezzayer d nekkni tt-yugin, Fransa ur ɣ-tṣaḥ ara, yiwen uḍar d wayeḍ din, ccem ur t-nefhim ara. Nextar lɣerba ad tt-neṛwu, ccah d nekkni tt-yebɣan, ayen ur nqebbel ad ɣ-d-iḍru, iḍḥa-d ad t-nezziɣ yerwa. Nextar lɣerba ad tt-neṛwu, ccah d nekkni tt-yebɣan, ayen ur nqebbel ad ɣ-d-iḍru, iḍḥa-d ad t-nezziɣ yerwa. Win ara ɣ-issnen ad asen-iknu, d aɣ-yaɣ neɣ aɣ-yefru, di leɛyub ɣ-d-isnulfu, friɣ i yemma-k zzman. Win ara ɣ-issnen ad asen-iknu, d aɣ-yaɣ neɣ aɣ-yefru, di leɛyub ɣ-d-isnulfu, friɣ i yemma-k zzman. Win ara ɣ-issnen ad asen-iknu, d aɣ-yaɣ neɣ aɣ-yefru, di leɛyub ɣ-d-isnulfu, friɣ i yemma-k zzman. Win ara ɣ-issnen ad asen-iknu, d aɣ-yaɣ neɣ aɣ-yefru, di leɛyub ɣ-d-isnulfu, friɣ i yemma-k zzman. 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 Tanemmirt a Dda Qasi, tanemmirt, yeɛni, acu-barek Rebbi. Wa Dda Qasi, d Mpawa di tezlit-agi, acu-s yeɛni, tagi d tamaynut. Beṣṣeḥ. Ur ak-d-teffiɣ, ur ak-teskelseḍ meḥsub. Tenniḍ-d yiwen, Lezzayer nekkni tt-yugin, Fransa ur ɣ-teqbil ara. Akka, beṣṣeḥ. Anda di berrani stad. Exactement, oui. Aḥeqq ayen yuran. Akka, beṣṣeḥ. Tizlit-agi, Lezzayer nekkni tt-yugin, Fransa ur ɣ-tṣaḥ ara. Ur ɣ-tṣaḥ ara. Ur ɣ-tṣaḥ ara. Parce que mačči d ayla-nneɣ. Tesɛa imawlan. Ur ɣ-tṣaḥ ara. Ma fehmeɣ-d l'histoire. Lezzayer d nekkni tt-yugin, d ṣṣeḥ. En vrai dire, d nettat i ɣ-yugin. D nettat i ɣ-yugin daɣen. D nettat i ɣ-yugin. Ḍegran-aɣ. Lameɛna, imi ɣ-tugi nettat ciṭṭaḥ, nekkni nugi-tt akter. Voilà. Mačči d Lezzayer i nugi. Amexluf akka d-tenniḍ, a monsieur Mikmik. Tanemmirt. Mačči d Lezzayer, lameɛna d wid i tt-iḥekmen i nugi. Tḥekm-it i nugi. Tenniḍ-d Mpawa daɣen dinna, tizlit-agi, yemma i d-igezmen timiṭ. Lezzayer ɛzizet. Ɛzizet aṭas, aṭas. Lezzayer daɣen d tayemmat. Lezzayer d tayemmat daɣen. Anɛam, oui, tayemmat. Dinna tɣeyyeḍ timiṭ. Tenniḍ-d yiwen n wawal, yemma i d-igezmen timiṭ, truḥ ur tt-ṛwiɣ ara. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, plus ɣef wagi, bien sûr, annect-agi akk, ayen ɛzizen a tayemmat, am akken qqaren. Kemmel-as lɣerba. Alors, akka, iwɛer lḥal, mi ara tferqeḍ akka imawlan-ik, ad tferqeḍ lwaldin-ik, ad tferqeḍ arraw-ik, ad tferqeḍ tasa d way turew. Ad d-taweḍ ar dagi, ad tesleḍ s yemma-k tewweḍ leɛfu Rebbi, neɣ s baba-k, neɣ s aɛeggal am akka. Aṭas umi teḍra, aṭas, aṭas. Tin akk i iweɛren, aṭas, aṭas n lxuf. Ad sen-nini courage, yeɛni, ad sen-yeɛfu Rebbi wid yemmuten, courage wid d-yeqqimen. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Am ass-agi ad asen wid, amek ad d-nini, ɣaben, amek ad iɣriben. Iɣriben, alamma ass-a ad d-yuɣal uɣrib am akken qqaren. Xas ulamma lɣerba n tura mačči am tinna n zik, ɛla kulli ḥal. Axaṭer lɣerba n tura llan les moyens-agi n internet, illa, llan akk aṭas n les moyens, mačči am zik. Lameɛna quand même, ayen ixuṣṣen ixuṣṣ. Lɣerba d lɣerba. La ttawi l'internet a Dda Qasi, mais ɣerba n zik daɣen-nni. Ulac ttawi-agi l'internet, mais san ttawi lekwaɣeḍ akked ttawi uxeddim. D ṣṣeḥ, exactement. Tura aɣben, aɣben, yeqqim-d di lekwaɣeḍ-agi akked uxeddim-agi. Tzemreḍ ad d-tiniḍ xas ad tesɛuḍ lekwaɣeḍ, ur txeddmeḍ ara, ur tettafeḍ ara axeddim. Eh, voilà. Xelli-k abit, d acu ara d-yini win ur nesɛi ara lekwaɣeḍ? Iwar ma tḥeḍreḍ akka, ur tezmireḍ ad truḥ. Exactement. Ah, s tezmert-nwen a la jeunesse. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥasan, aɣ-tt-id-ixedmen ass-agi. Ncallah, iwɛed ad iḥarben. Ncallah. Iwɛed ameqbin a Ḥasan. Ṣaḥit ameqbin, xemma-d iwɛed, ɣef lmar n jida ttaḥma Rebbi. Ɣef fell-as yeɛfu Rebbi. Temmut, xemma-d iwɛed, Rebbi xsen-as ṛṛeḥma, Rebbi ad tḥareb fell-as di lǧennet. Ncallah. Mi tewweḍ yeɛfu Rebbi, Le 19 juillet, l'anniversaire n mariage-iw. Sendiḍelli, à 2 jours. Sendiḍelli, ur zmireɣ ad ruḥeɣ. Siḍ lekwaɣeḍ, neɣ? Non, wwḍeɣ à l'aéroport, le vol amezwaru iruḥ ɣef 7, wis sin ɣef 9, akken i sawlen-id ɣef 9:30 la chantier. Wwḍeɣ, nini netta si la morgue s aẓekka. Direct, aflas. Qqim 2 swayeɛ di berra. Ulac les vols, yawen-agi. Ulac. Illa le vol à 18 heures, sawḍeɣ ara nettat tenṭi rapide. Ad tt-yerḥem Rebbi, Rebbi xsen. Ncallah, Rebbi xsen s ṛṛeḥma. Ncallah ad tḥareb fell-awen. Ncallah. Safi, ɣerba n tura, icebbeḥ Rebbi, nečči neɣ ɣur-i, teɣyeb i ɣerba n zik, yeɛni, skud nɛic ara zik. A Dda Qasi, tesɛiḍ ibaḍ ahat, ibaḍ tizlatin nniḍen, un petit refrain, un petit couplet, tzemreḍ ad t-id-tawiḍ pour changer un peu d'ambiance, neɣ ḍebber aqerru-k, tin d ak-yehwa. I kečč ruḥ nekk ad qqimeɣ, anif-iyi lliɣ d asemmaḍ. Ɛyiɣ derwiɣ-k, ad k-qellbeɣ tugiḍ ɣer ad tecceɛceḍ. S wayen ifaten i ɛiceɣ, ma d ul-iw ar daxel iceḍ. Keččini ruḥ nekk ad qqimeɣ, keččini ruḥ nekk ad qqimeɣ, ayen iduɣ ṛṛeḥ imenwa, ruḥ di laman ur tedduɣ ara. Ayen iduɣ ṛṛeḥ imenwa, ruḥ di laman ur tedduɣ ara. Ay jmaɛ. Aql-aɣ nemneɛ s lehna, ruḥ di laman ur teddu ara. Kečč ruḥ nekk ad qqimeɣ, kečč ruḥ nekk ad qqimeɣ, ay iduɣ rrqar i lehna, ruḥ di laman ur teddu ara. Ay iduɣ rrqar i lehna, ruḥ di laman ur teddu ara. Ay iduɣ rrqar i lehna, ruḥ di laman ur teddu ara. Ay iduɣ rrqar i lehna, ruḥ di laman ur teddu ara. Bonjour. Bonjour. Normalement, c'est un micro, hein. D'accord, bonjour. Vous vous appelez comment ? Alexandra. Alexandra, Alexandrine, bienvenue dans Yufeg Uqermud. C'est l'émission, on appelle Yufeg Uqermud. C'est-à-dire, il nous est arrivé une tuile. Genre, on n'a pas de chance. Est-ce que vous pouvez dire Yufeg Uqermud ? Est-ce que vous pouvez répéter ? Yufeg Uqermud. Yufeg Uqermud. Plus fort, madame, plus fort. Yufeg Uqermud. Yufeg Uqermud. Uqermud. D'accord, donc vous pouvez nous chanter une chanson si ça vous dérange pas. Ah non, non, non. S'il vous plaît. Non, non, je suis pas bonne. Non, non, si, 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 vous allez arriver. Non, non, non. Sérieux, sérieux. En fait, vous, vous soufflez et moi, je vais chanter. D'accord. On va collaborer, on va faire un échange. D'accord. C'est ça, d'accord ? Une collaboration. Attends, non, ouais, attends, non. Reprenez de vos souffles. Encore. Voilà, souffle encore. Encore. Merci Alexandrine, ça fait plaisir. Vous n'avez pas chanté ? Si, si, vous avez chanté deux chansons de deux monuments kabyles. Lounis Ait Menguellet, qui est un philosophe, poète, et de Chérif Kheddam, qui est un grand compositeur de la musique classique kabyle. D'accord. Classico-orientale. D'accord. Ça fait plaisir. On vous laisse le lien si vous voulez regarder, nous suivre sur Internet. Oui. Vous pouvez répéter Yufeg Uqermud parce que ça veut dire sens propre, il nous est arrivé une tuile, mais au sens figuré, un ras-le-bol. D'accord. Yufeg Uqermud. Ah, plus fort, hein, comme ça. Yiwen, sin, tlata. Un, deux, trois, yuf. Yufeg Uqermud. Non. Non, non, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Yiwen, sin, tlata, yuf. Yufeg Uqermud. Uqermud, Yufeg Uqermud, devant les, Yufeg. Yufeg. Oui, Uqermud. Uqermud. Merci beaucoup. Ihi, ad s-nini tanemmirt i Kuza, aḥsen Lemieux, yeɛreḍ-iyi iḍelli, parce que yezweǧ, aḥsen Lemieux, yezweǧ di temdint n At Umayu, ad s-nini kulci mebruk, d zzwaǧ aseɛdi, xas akken ur nesɛi ara, mais am akken nella, ça tombe bien, ad k-nehdu yiwet tezlit, ack-itt, puisque keččini d axeddam n transport, attan ɣur-k ihi, Qasi Sexxi, d axeddam n transport. Tizlit-agi, Amikmik. Tizlit-agi xedmeɣ-tt ɣef, qqareɣ-as d axeddam n transport, ifurguten. Akka, xedmeɣ-tt akka, di tmurt, asmi lliɣ di tmurt, ɛla kulli ḥal. Teqsa-agi ṣafi waḥed 5 snin-agi tura seg wasmi tt-xedmeɣ. Alors, ihi, attan di lxaṭer-nsen akk merra. Tanemmirt. Buvette en premier, buvette. Buvette stas. Électricité. Ah. Attan ihi di xaṭer-ik a Buvette, puisque tḍeyfeḍ-aneɣ-d di tedwilt Yufeg Uqermud, yufeg-ak ufurgut a Buvette, attan ɣur-k ihi di xaṭer-ik. Hoppa! Rwet! Axeddam n transport, ṭṭafareɣ les arrêts. Tamɛict-inu d amdekkur. Rrbeḥ ur d-iṭelli, rrbeḥ-iw ur d-iṭelli. D axeddam n transport, ya ṭṭafareɣ les arrêts. Tamɛict-inu d amdekkur. Ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli. thenniḍ deg-i kul ass. D axeddam n transport, yeṭṭafar les arrêts. Tamɛict-inu d amedhur, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli. Arwi, arwi. Ttxtireɣ di tullas, yiwet ur yi-tṣaḥ ara. Ṛṛay-iw ay amessas, zzwaǧ-iw ifan ara. Ad ttxtireɣ di tullas, yiwet ur yi-tṣaḥ ara. Ṛṛay-iw ay amessas, zzwaǧ-iw ifan ara. As-tiniḍ beddeɣ aɛessas, neɣ akka i t-yura, am bu tameɣra ḥeḍreɣ-as, amur-iw ad d-yini kra. Amur-iw ad d-yini kra, d axeddam n transport, yeṭṭafar les arrêts. Tamɛict-inu d amedhur, rrbeḥ-iw ur d-iṭelli, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli. Jemɛeɣ duru duru, ad ttṣerrifeɣ imelyunen, l'assurance, les impôts, rnu yakk ayen nniḍen. Ad jemɛeɣ duru duru, ad ttṣerrifeɣ imelyunen, l'assurance d les impôts, rnu yakk ayen nniḍen. Akelyan n les impôts. Tissit-iw s ikarṭunen, akked lxedm ukerku. Yif-iyi yiwen yemmuten. Yif-iyi yiwen yemmuten. Axeddam n transport, yeṭṭafar les arrêts. Tamɛict-inu d amedhur, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli, ya rrbeḥ-iw ur d-iṭelli. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, ihi aql-aɣ dagi srid si temdint n Colombes. Nufa-d les fans de nos fans dagi di temdint-agi n Colombes. Akka tettwalim, illa Mik Mik 1978 si tmurt, yeɛni, n tmurt. Illa le Mik Mik n 92 dagi, tettwalim, 92, fan de nos fans. Tanemmirt-inek. Yeɛṭikum ṣaḥitu, yeɛni, tanemmirt, a Dda Qasi, yiwet. Ssuma yiwet. Ssuma yiwet. Akken teẓriḍ, yeɛni, tadwilt-agi, ma tesɛiḍ, yeɛni, un message particulier ad t-id-tiniḍ i widak isemḥasen i tedwilt-agi, n Yufya Uqermud. Atan, dɣa zemreɣ ad iniɣ kan, atan tezlatin-agi dɣa i d-newwi, snat tuɣac-agi i d-newwi. Di lxaṭer-nsen, di lxaṭer n leḥbab merra, di lxaṭer Imaziɣen merra, kul yiwen anda yella, ama dagi, ama di tmurt, d ayagi kan ad d-nini, ad sen-nessawaḍ akk sslam. Tanemmirt a Dda Qasi, yiwet ssuma yiwet, arwaḥ a Dda Menwar deg ṛṛef. Neẓra amek tetteddu tedwilt-agi, yeɛni, c'est une tradition tura, ad neḥseb yiwen, sin, tlata, ad aɣ-yefk uqermud. Ha? Neɣ akkagi? Yiwen, sin, tlata, Yufya Uqermud! Ah, mačči akka. Mliḥ, Yufya Uqermud. Axi, gma da, wacu ad d-isyin, wiya, cwiya. La, berred, berred. C'est la seule émission i deg tzemreḍ ad tsuɣeḍ, ayen ḥesben medden d dderwic. Berred. Ad neḥseb i wala. Yiwen, ruḥ. Yiwen, sin, tlata, Yufya Uqermud! Berred. Oh. Yufya Uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura d teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt nfeɛ-is, wekki lɛebd d apilut. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.